Christa jal a hahsat genthei thohna tampi aume. Hijongle nute khat in neihin seipeh o, ati jeh in hin sei inge kate. Kasei nom behseh lou ahi, hijongle sei inge kate. Hijeh a ka cross lampi la kaga semna lopa chu ahi. Pathen loupina dingin, Jesu nung kajuina a ken jong kap pumpum a Jesu nung kajuina atam in, mitlhi long chutchut a kajuina atam in, genthei tah a beidong a panpi ding neilouva hahsa tah a kana juina tampi in aumin, chule khat Burma lang ahin kapengthah jou hin thusei in kachen, kahung kile hin lekha khat ana um tan. Hiche lekha chun nakimu muna a, hiche lai mun a, hiche lai, hiche nikah a nahung kisurrender loule kap ding nahitai, ti ahi. Kahung masa penpen jong kana sei kha tai, hiche lai houin ahin. Alekha chu kavet ahile due date hita. Eikap thouthou diu upai um talou. Chuphat chu kei jong kache tan, gammang lah a Pathen koma taona kanei tan, Pakai, hiche lekha hi kati ding hitam? Pathen a kona eikidonmu chu ipi ham? Shadrach, Meshach, Abednego te ho, meikong a kona huhdoh Pathen chu na Pathen kahi. Hallelujah. Shadrach, Meshach, Abednego ho chu meikong a achop lut diu chu Pathen in aphal ahi. Athi diu vang aphal poi. Kaji cha khat kanei pan, kachanu atahpeh nu khun, Hepa, hepa, eiti thei angai a, eingai. Ken jong kangai a, kangai laitah. Kaji kacha hetsah leng, kaji jong chu lungneo ding katin. Kathi jongle, kaji hetlou a thi jing. Kadam jongle, tin Pathen hatna songin, camp lam jon in kache tan. Ki report din kache tan ahi. Lekha chu kachoi in kache tou peh tan. Agamla lheh jeng. Thinglhang langa gangte vel lah ahi jeng. Unau gangte ten kathohna chu ahin, A Bravo Martyr Elite tin memento khat eipeuvin kakoi ahi. Hitichun amun kalhung tan, camp hi ni ahin, amasapen pa kalhung tan. Amasapen pa kalhun in, amasapen pa a alamkai commander pa chu kei eithat dinga anganse pa chu ahi. Ka in a eihung bulu pa jong chu ama lamkaina ahin, kei kaumlou jeh a kathi lou ahi. Hiche jan a chu ka in a kageh ngeingei le kathi ding hita ahi. Kache tauvin, kachangin te chu kache amun kalhung tan. Kaloipa, ama chu kaga vet le, kamel het mi ahi phat in ken jong, Vahai, tin kachibai tan. Golpa, hiche lekha jeh a hi kahung ahi. Kei le Pathen natong kahitan. Golpa, hiche hi ipi neilopi ding ham, nakhut a kahung kisurrender ahi, kati aman. Golpa, nommo sah hih in, aphat akichai tai. Hiche chungchang a keiman bolthei na imacha kanei tapoi, ati. Hiche bouseh asei. Pistol asah doh a eikap lup jeng ding ahi, ama vang. Pathen in alungthim a thu asei pan hitante. Ahilouleh kaloipa ahi hi jong himai thei. Akhut tah a kathi ding chu angam pon. Hichun chapang ni akou tan, kakhut hi akan tauvin ahi, kanung lama. Kalu lam kakhut akan un, puidoh lhon ta, atin eipuidoh lhon tai. Puidoh lhon lang, lang a chun, mi tha jiu nau mun a chun gakap lhon ta, ati. Kathi na diu mun jon in kahung tan ahi, kalung aleng lheh jeng. Jam jong kago poi, Pathen hatna songin, Pathen lampi gong nante kati, kakinem lal pon. Ahivangin katao jing nan Pathen in na imacha atong tapon ahi. Hiche phat sotpi kache jou hin, kamasang a hin khat ache in, meithal achoi in, kanunga pat AK khat achoi in, hiti hin kaosa in, kajam ngeingei le kap ding khun. Kei jong katao peh tan, Pakai, Hepa, neihuhhing in. Nana katohna hi aphat achom nalai vale. Nana katoh be nom nalai Pakai, neihuhhing in, katao peh, kache peh tan. Kanunga pa ding jong kataovin, kamasanga pa ding jong kataovin, Hepa, tunia va kathi ding ahi jongle, kei thina dinga kathina a kon hin, kanung le kama teni beh hi, nangma namudoh na hon dingin houlimpi. Kathi jongle athon in kathi nom poi. Eikilhonpi teni beh hin Pakai, huhhingna nei teitei hen tin, amani ding jong kataovin. Kache tauvin achaina hin. Eikap lupna diu mun chu kalhung tauvin. Ka masanga pa jong chu ading tapon, ache paipai tan. Kei jong pao tamse louvin anung kajui tan. Kanunga pa jong kabonchan ken kache peh uvin, kathina ding mun khat vang akipel tai. Hallelujah. Pathen loupina chang tahen. Kache, kache uva le camp anina akulpi kalhung tauvin. Akulpi kalhung jeh a lamkai pa hung kikou jah tan. Nehlal chu hilanga chu tha ding ahitai. Ipi dinga langa nahin pui u ham tin ahung lunghang ahi. Hijongle hin kailut uvin atin, hin kailut uvin. Hichea pat a vang chu seingam jong hitalou ahi. Amasapen in file ahin ladoh tan, nasoi kai ati, kei soi kakai, kakai, kakai tai. Soi jouse kakai chai chai chun, kasangkhol, katoka, kakeng chu pura in naked in eikoi tauvin. Pasal khat, pasal khat masanga naked a kikoi kiti kinoisena sangpen ahi. Ahivangin ka Pakai Jesu Jerusalem a chun mi asang aja masanga kei jeh in sagoh keu naked adinge ti hi kahe jingin ahi. He Pa, tahsa lama gel in vang kathang apai hih jing. Hijongle ka Pakai Jesun jong naked in kei a din ana thoh e. Kajahchai atipoi ti hi kalungthim a alang jingin ahi. Hichun kathoh jing nan, hichun suhgentheina jat chom chom seiseng tapong kating, katahsa pumpi in kachat thei talou ahi. Hiche jou chun khauvin eihen uvin, kapum chang kei. Kalu jong chat theilou, kakhut jong kakeng abona chat theilou. In khat na hin alom in eiman uvin eilehlut tauvin ahi. Jing jingkah matah le tha dinga eikoi u ahitai. Panpi ding jong aumtapon, kaka jong la phachom talou, katao jong la phachom talou. Kei kahin vangin, ganhing ho dingin athi tobang kahi, chat theilou kahi. Chunglanga konin thousi vaisi ho ahung tam tan. Ganhing lentah tah katahsa chunga ahung chupan tan. Katahsa eijepna ho, amaha pom cheh chu um lah a chun ganhing ho chu ahung lut tan ahi, anat tan, anat tan. Noilanga pat hin khom a chun ganhing ahung kaltou kit tan. Katahsa pumpen chung le noiya ganhing abol in athim tan. Ganhing hon kei chu athi eihisah u ahi, kei vang kathi pon ahi. Phalbi ahipoi, nipi lai ahin, dap vang adap lou ahi. Ahivangin hiche ganhing ho chu kathoh jou tapon, chapang kah in kahung kap pan tan ahi. He Pa, ana behseh in. Namin a kathoh hi kamona jong umlou ahi, ti nangin nahe. Tuna vang kathoh ana behseh in, He Pa, kahinna la tan. Kajah jong acha behseh e, na jong kasa behseh e, Pakai. Kathoh khovah ngam tapoi, kathoh khovah ngam tapoi, Pakai, neithat tan. Kahinna la tan, tin Pathen koma kahinna la ding kataovin, Pathen in kahinna ala ding poi. Neihuhdoh in kati, neihuhdoh deh lou. Neithat tan kati, neithat deh lou. Pathen chunga kalung ahang tan ahi. Pakai, tin kakitom tan. Pathen jong nasatah in kakiphin tan, complain kabol tan. Pathen chunga hin tao tho talouvin kalung ahang tan. Hitichun katao, katao, kakap cheh tan. Jan khovah gei chu kei a din kana jan asoh tan ahi. Hitia jan a kakap jing lai chun, kalungmit lhan thil kilamdang tah mai ahung lang tan ahi. Ka Pakai Jesu Christa Jerusalem mipi masanga ajepnau, athohna, ling lukhu akhuhpeh uva alua thisan twilon ahung longsa jing. Kaden, athohna ho chu kalungmit lhan film a kimu tabang bangin ahung lang tan. Hitia hung lang laitah chun Pathen koma kakap tan, He Pa, neingaidam in. Tujan a kathoh hi, keima dia kathoh kana hisa hi, He Pa, neingaidam in. Ka Pakai Jesu thohna, kathoh huna, kathohpina, ka Pakai Jesu jal a thoh kahi ti kahedoh tai. Kahetlou neingaidam in Pakai, neingaidam in. Tujan a kathoh hi, hahsa le jongle, ka Pakai Jesu a dia kathoh hi, ti kathohna jouse ka Pakai Jesu ka present ta. Ka Pakai Jesun athohna kathohhu ahi, kathohpi ahi ti hi ahung kilang tan. Hiche phat chun nom kasa lheh jengin, thousi vaisi jong kahe pha tapon. Anat chan in kakipah in Pathen kathangvah tan ahi. He Pa, namin a thoh thei ding neikoi a. He Pa, namin a kathoh thei ding, namin kathangvah ding Pathen koma kipa thu kasei. Gammang laitah chun, jan khangkim in la kahin sa tan ahi. Ka cross lampi kajot lai hin, ling le khao kapal tei ding. Thina phaicham lim jong kajot ding. Akhon ni geiya katoh ding. Hijongle thi jing tange. Hallelujah. Leiset a kadei kangai jouse dalhan, kajui tai kisih kit lou ding. Ka Pakai ngailutna kon koima chan eikhen lou ponte. Hallelujah. Thilnoi mihon, ka Pakai toh khen te eigol vangin, eikhen jou ponte. Hallelujah. Pathen koma kakilhan tan, hiche la chu kahin sa tan, kasa jing lai, kho ana vah ta ahi. Revival kachang tan, kalim mama jing, la kasa, nom tan kataovin la kasa, kho ahung vah ta ahi. Kho ahung vah vah chun, chapang ni ahung tan, kakihenna khao jouse asuhlha tan, eipuidoh lhonin, sangkhol toh kakeng chun abonin, dress a eibol kit tan. Boi, hoiya iche diu ham, tin kadong tan ahi. Eipuipa chun, He u, naphat alhing tai. Seiding imacha kanei talou ahi. Kathi phat ana hi tan ahitai. Kathi jongle Pathen mina tho dingin lang kakigel e, lhagao lama. Ahivang tahsa hing kahi jeh in, ahahsa lheh jeng ahi. Kakhut a kanan eihin kaisuh tauvin. Eikai teni koma chun request kabol tan. Naoteni, kathi teitei ding ahitah, lungset tah in. Kangehna nom khat aume. Boi, lungset tah in. Kanu hin achate lah a kineppi pen kei bou kahi. Kanu hi tua hung kipah panpan ahi. Tunia va kathi ding ahi, kathi koi in. Kanu mel khat veivei neimusah in lang. Akhut khat veivei tham ing kate, kanu hi kathi koi in. Chule kaji jong kakichen sungin nopsahna atoh khapoi, tua hi nopsahna atoh got pan ahi. Kaji jong khat veivei kavailhahna nom kasei nom aume, kaji jong neimusah ve khat. Chanu khat bou kanei ahi, hinkho mu talou ding kahile khat veivei kachanu jong katham. Neimusah, adang ahithei talou jongle, kanu, kaji, kacha, hicheng thum vang lungset a neimusah in katao tan. Anom tapouvin ahi. Kanu, kangai lheh jengin. A-oi sunga eina pu a, eina sin a. Gentheina jouse a thua kana kasahsah, kana sugenthei kanu chu, kathi konin kanu chu kahol angai. Ngaidam kathum nom jong um inte. Kasei nom, kavailhah nom jong um inte. Kaji jong kaseipeh nom thil tampi um. Ahivangin eiphalpeh talou ahi. Achaina hin chapang khat pa chun lekha eihin pen, pen khat toh, He u, naji koma nasei nom nom chu jih tho ta, ana lheh jeng. Paper chun kaji lekha kahin thot tan. Kathi kon chan a kaji lekha kahin thot vang chu, sei ding atam a, tam ding, asei ding pen um thei talou. Aha lheh jeng ahi. Kaloinu amin hi Lhingboi ahin, Lhingboi, tuni nikho hin i Pakai Jesu Christa koma keima ana che masa tange. Adang kaji be thei tapoi, kamitlhi in eichun. Mipa khat kakipasal sah vangin chapang kan kakap ta. Adang ahipoi, kaji kangai le. Kachanun He pa, He pa, ati ding um talou. Kachanun eingaidam, nang gal a mun a hung lhai ding eikoi. Kachanu kalungmit lhan alang ta. Kanun kapotdoh lam ahetlou, kajin jong ahetlou. Kachanun jong ahetlou. Kanu le kaji kachan tama hung kile kit dinga einga hi. Jan ni kakile talou. Kachena jong ahetlou, jan ni kavaithah lai. Kaji jong munom, kacha jong munom, kanu jong munom. Hilai muna gamlanga thi den jeng ding na kasa talou. Hiche pa chu kakap tan, kan kakap tan. Kakap pumpum chun eikai un hiti hin, eikai un. Gancha ho kikai bangin eikai uvin katum katal in kanoh kadah lou. Kathina ding mun kalhung tai. Kakhut ahin jal, kakeng ajal, hiti hin athi dingin kaum tai. Nathi ding ahitai, ma Pathen koma kilhan in eiti u ahi. Pakai, tahsa lama vang kathi nom naipoi, hinla lhagao lama vang namel kamu nom e Pakai, kei jong kahung nom tai. Phat chomcha nana katoh sunga katoh khelna ho neingaidam in. Nalung katoh louna ho neingaidam in Pakai, tunin naheng jon in kahung tai, tin katao in. Katao laitah, athi dinga kakilhan laitah, Amen jong kati nailou ahi. Room sung la konin calling ahung tan. Hilanga hin pui tadiuvin ahung kiti ta ahi. Hiche phat eisun lhauvin, eipuilut tauvin. Athi tobang kahitai, imacha khu kahet talou ahi. Nasoi kai nei tin soi kakai, kakai, kakai ta. Achaina lekha pheng khat eipeuvin simin eitiuvin, kaven, kamin in khu amu talou ahi. Angol toh kabang tan ahi. Lalhoiten simin eiti kit in, kahoitah kasim ahile, kei jong kidang kasa e, hoitah in kasim ata. Athu chu hiche ahi. Elvis Nehlal kitipa hi, amona tampi um jongle tuni hin keiho organization in Pathen natong dingin kasol tauve. Achunga koimacha nung le ma le imacha thu asei thei talou ding ahi. Ama hin Pathen lhacha dinga kasol u ahitai. Aloupi dan chu. Chuphat in kei jong he o, atahtah ham tin kadong in ahi, katahsan. Lal, Boi, atahtah. Ve. Meeting jong kakou poi, keima power a kabol ahitai. Ajeh chu kamit tah a nathemmo poi ti kamit tah a kamu ahi. Janin nataona kamchang ho chu kabil a lut e, nalasah ho kabil a lut e. Hiche phat a ka imu thei tapon, Pathen lhagao in eipui in kei jong nakihenna kot nung mo, gate a chun kadingin kave, khovah kei e. Kaven ahile, nang vang Pathen nachan naumpi momo ahi. Ajeh chu, na room sung le nang chu movah in navah jenge. Namel jong kavet ngam poi, Pathen lhagao in naumpi ti kahe. Nang hi Pathen lhagao in naumpi ahi, nachunga keiman thina chan gotna kape ngam poi, ati tai, hallelujah. Lal lungset tah in neingaidam. Katahsa sung jouse eijem a, kichepna einei a, sagoh kiu a eikoipa chun kakhum a hin adilsu, Lal neingaidam, neingaidam athum ahi, hallelujah. Pathen loupina chang tahen. Asakhao a kona sang khat ahin ladoh in. Lal, hiche kamaicham ahi. Pathen koma ngaidam neithumpeh in, nache tan ve. Nachena ding gari a koma ready sa kakoi tai. Amen. Thina phaicham lim jotpa jongle, keima che jing tange. Pathen in kathoh ding aphal e, kathi ding vang aphal naipoi. Hallelujah. Taona kanei in kanei jou jou chun kahung tan. Gari in ka in a hung thauvin, hapta khat hapta ni kakijen in, kakijen dam jou jou chun amaho lah a camp kapan tan.